khawvel ningin tel nauhase inrum ri chun zuol tieng a pan pei a. Hmar tieng ram pahni China le Russia chu khawvel indopui hmasawn dingin an inbuotsai mek ta a nih. Russia sipaiin Ukraine ram hne bana awp ngei tuma an run mek laiin, an aihna phapui China rama Communist sawrkar chun June ni 17, 2022 khan indona lawng lien Fujian an ti chu South China tuipuia Chinese lawng sipaihai hmang dingin a lo pek suok ta a. Fujian hi China sipai People's Liberation Army, PLA-in indona lawng lien pathum an neihai laia a lien tak chu niin, Fujian lawng lien an nei hma khawm khan PLA chun South China tuipui le India tuifinriet vela hmelma sipaihai beina dingin indona lawng lien pahni Liaoning le Shandong an lo nei ta sa a nih. Fujian lawng lien hin voi khatin indo vuongna fighter jet 40 vel a phur lawn thei niin PLA thusuok chun a tarlang a nih. Ei hriet angin China ram hi province 31-a ṭhe dar a ni a. Taiwan thlirkar le China hi hmelma kumhlun an ni ti ei hriet bawk a. Chuong China rama province 31-hai laia Taiwan thlirkar le inhnai tak chu Fujian province hi a ni leiin, Chinese Communist Party-in an ram leilung an ta anga an ngai Taiwan ram chun China ral hung lien thut thei zing a ni tah ti hrietna warning angin a ngai a nih. 2022 August thla bul laia US House of Representatives Speaker Nancy Pelosi-in Taiwan ram a hang sira inthok lem khan chu Xi Jinping inrawina hnuoia China sawrkarin US le Taiwan a theidana chu nasa takin a hung zuol kai a. PLA-in indo lawng lien an neihai laia an sung tak Fujian ti hming an hei pek el dam hi Taiwan ram mipui ta ding chun a ralṭitthlak hle ta a nih. Russia sipaiin Ukraine ram an run mekna hi khawvelin nasa taka demin Russia chu inthiem naw sien khawm, China sawrkar ruok chun a dem ve nuom naw a. Hi indona hi USA le a ṭhangruolpui NATO member han Russia an phir rukna leia hung inṭan a nih tiin China sawrkar thusuok chun a tarlang a nih. Hieng ang boruok kara hin Japan khawm a ralmuong thei bik ta naw a. Tulai hnai hin China le Japan-in an inchu mek Senkaku thlirkar hnai vaia China le Russia lawng sipai ṭhangruolhai chun military drill an hung huoihawt hlak leiin Japan rama khawm ralkhel dar a hung inri ṭan ta a nih. China ram hin Taiwan le Japan chau ni loin Asia khawmuolpui hmar tieng ram South Korea dam, Singapore le Philippines bakah Southeast Asia ram bung popo deuthaw hi ram le tui inchuna leiin buoina neu neu a neipui tawl seng a nih. India hmarsak bila Arunachal Pradesh ei ti khawm hi China sawrkar chun an ram angin a ngai a, South Tibet tiin a lo ko ve thung a. Arunachal Pradesh mihai hi Buddhist deu vawng an ni a, Mongoloid thla an ni bawk leiin China sawrkar chun hieng thil vel hi ṭhangsanin Arunachal hi a ram leilung angin a ngai a nih. Amiruokchu a ram mihai hin China thuhnuoia um an nuom naw a, India khuo le tui nina an dit lem leiin Indira Gandhi-in Prime Minister sin a chel lai khan Arunachal Pradesh rama tribal hnam hran hranhai chun official language-in Hindi ṭawng hi an lo pawm nghet ta a nih. India le China chun Arunachal Pradesh an inchuna leiin kum 1962 khan hieng ram pahnihai hi thla khat sung an lo indo pha ta nghe nghe a nih. Economic superpower nina a inthoka military superpower-a inhlangkai mek China ram hin Arunachal Pradesh bakah Manipur, Sikkim, Nagaland le Mizoram hai chen khawm hi a la hung beisei pei thei niin a hung inlang ta a nih. Kum 2022 February thla bul laia Russia sipaiin Ukraine an run hlim lai khan United Nations-a Russia palai chun Israel-in Golan Heights a awpna leiin Israel a dem thu a lo puong ta a. May thla bul lai khan Russian Foreign Minister Sergei Lavrov chun Hitler kha Juda thisen kai a nih hung tiin Putin le a aihna phapui han a ruka Juda hnamhai theidana lungril inril tak an nei zie khawvel hrietin a hung tlangzar a nih. Indopui pahnina hun laia Juda mi 60,000 vel zet that an nina a mawphurtu Adolf Hitler hi April ni 20, 1889 khan Brunnen khuo Austria rama a pieng a. A pa Alois Hitler hin 1903 kum khan kum 65 mi niin a thisan a. A pa'n a thisan lai hin Hitler hi rawlthar kum 13 mi chau a la ni a. Fahraa a nu'n a enkawl seilien a nih. Ziektu ṭhenkhatin Hitler Juda thisen kai ni thei ding anga an hung tarlangna san chu Hitler-a pa Alois hi kum 1837 khan a pieng a. Sawn nau a ni leiin Alois-a piengna pa hi hriet chieng a ni nawh. Vawisun chen hin Adolf Hitler-a pa pa, a pu hi hriet chieng lo a ni sawng ta a nih. Hitler-a pa Alois hin a nu pasal thar Johann Georg Hiedler a hming chawiin Alois Hitler ti hming hi a hung put sawng ta a nih. Ziektu ṭhenkhatin an tarlang danin Alois-a piengna nu Maria hi Johann Georg Hiedler le an innei hma khan Austria rama Graz khawpuia mi hausa sungkuo pakhat ina thlai sungin a lo inhlaw hlak a. A sinthawnahai sungkuo hi Juda mi an ni a, an nau tlangval kum 19 mi chun kum 42 mi Maria chu a lo inraitir niin an tarlang a nih. Amiruokchu ziektu tam lem chun hi thu hi an pawm naw a. A san chu kum zabi 15-na hun lai khan Austria rama Judahai chu a ram sawrkar thusuok dungzuia hnawt suokin an um a. Khang hun lai khan Graz khawpuia hin Juda mi hrim hrim an um ta nawh niin an tarlang a nih. Chuleiin Hitler Juda mi ni anga mi ṭhenkhatin an hril hlak hi thu bel chieng dawl lo niin an ngai a nih. Ama Adolf Hitler hi Austria khawpui Vienna-a seilien a ni leiin Indopui pakhatnaa a hung inṭan ding tawm vela German le Austrian hnamhan Juda thisen kai hrim hrim an thei dana anti-Semitism an ti khan Hitler-a lungril a lo hne ve hle leiin German ram inrelbawlnaa lu tak military dictator a hung ni khan Juda mi 60,000 vel zet chun Hitler inrawina hnuoia Nazi sawrkar nunrawngna chu an hung thi pha ta a nih. Tukum May thla bul laia Russian Foreign Minister Sergei Lavrov-in finfina um lo Hitler Juda mi ni anga a hung hril lang el kha Kremlin inrelbawlnaa thuneituhan Israel ram an thei dazie chieng takin a tarlang a nih. Gaza Strip ṭhangsana Israel dotu sipai pawl Islamic Jihad intihan rocket ṭhahnem tak hmanga Israel ram an kapna le inzawmin Israel chun tukum August thla bul lai vela khan Islamic Jihad le Hamas hai inkulna hmun Gaza Strip chu indo vuongnahai hmangin nasa takin a kap nawk ta a. Russia ruol ṭha China khawmin West Bank le Gaza Strip vela Palestinian mi Arab Muslim hai tharum hmanga sirdetu niin Israel hi a lo intum mek bawk a nih. Tukum June thla bul laia Jerusalem Post chanchinbuin Taiwan Foreign Affairs Minister Joseph Wu press interview an lo neipuina leiin China chun hi thil tlung hi a ngaithiem naw thu a puong a. Hi thil hin Israel le China inlaichinna a suksiet thei ding niin Tel Aviv-a China ram palaihai chun Jerusalem Post chanchinbu an hung inhriettir a nih. Communist China le Taiwan ram hi indo el thei dinga inpeisa zinga um an ni leiin Taiwan le inlaichinna ṭha nei tuma hmalatu hrim hrim rambung chu China chun a thei da nghal hlak a nih. Taiwan ruol ṭha US chun Taiwan ram venghimna dingin ralthuom ṭha tak tak a pek zing bawk a. China le Taiwan ram pahnihai inhmelmakna san hi Indopui pahnina hma daia lo inṭan ta kha a ni a. Indopui pahnina hun tawp tienga Japan khawpui pahni Hiroshima le Nagasaki-a atom bomb thlak a hung ni khan Shogun pasalṭhahai rorelna hmun Japan ram chu hung tlawmin Allied Forces hai kuta a hung inpek a. China ram mipui chu Japan sipaihai awpnaa inthokin zalenna an hung hmu ta a nih. Inrelbawlna thila nuom dan le dit dan inkalna leiin Mao Zedong inrawina hnuoia Chinese Communist Party le Chiang Chiang Kai-shek inrawina hnuoia Nationalist Party, KMT an tihai chu sipai pawl pahnihai inkara civil war rapthlak tak a hung inṭan ta a. Chu indona chun Communist sipaihai chun hnena changin Chiang Kai-shek inrawi KMT sipaihai chu nasa taka hnawchepin an hung um ta a nih. Kum 1949 khan Formosa thlirkar, tuta Taiwan tia ei ko a hin Chiang Kai-shek inrawi KMT sipaihai chu an tlan lut a. Taiwan-a hin Nationalist Party, KMT chun capitalist thuring ṭhangsanin Democratic Republic of China an ti chu an hung indin ta a nih. Chuongchun Communist China le Taiwan chu hmelma kumhlun an hung ni pha ta a nih. Hieng Communist rambung thilthaw thei tak tak pahni, Russia le China ramin khawvel lu an sukhai mek lai hin Israel chu Iran le indo el thei ding ngirhmuna a lo ngir mek bawk a. US, European Union le Israel an thei dana leia khawvel chawkbuoitu dinga inthuruol mek Russia, China le Iran chun khawmuolpui hran hrana rambung tam tak thlawptu an hung nei mek ta a nih. Cold War hun laia inthoka Communist thuring inphatsan ngai lo Cuba le Venezuela dam, North Korea le Zimbabwe bakah Asia khawmuolpui thlangtieng rama Syria, Yemen ram le Hezbollah rorelna Lebanon ram dam, Hamas le Palestinian Authority hai, Africa hmartieng rama Algeria le Libya ram dam, Egypt, Sudan le Ethiopia ramhai, Central Asia-a Islamic rambunghai bakah Asia khawmuolpui simtieng rama Pakistan, Afghanistan le Myanmar rama mipui le indo mek military junta ei tihai le Southeast Asia, Laos, Cambodia le Indonesia ramhai chen hin Russia le China hi an thlawp tawl mek ta a nih. Russia chun Israel hin a rukin Ukraine a thlawp tlat niin a ngai tlat leiin Russia rama Juda hnamhai thei dana anti-Semitism chun zuol tieng a pan pei a. Russia rama Juda hnamhai ta ding khawmin lungmuong taka um a hung harsa ṭan ta a nih. Israel ram mipui khawmin Palestinian helpawl Islamic Jihad le Hamas hai Israel rama rocket an hung kap lut hlakhai laka an inhumhimna Iron Dome chun Russian long range missile hai a dang zo an ring naw leiin Israel laka Russia ral hung lien ding hi an ṭi thawng hle a nih. Hieng ram pahnihai inkara a ruka inhmelmakna chun zuol tieng a pan pei a, May ni 17, 2022 khan Russia sipaihai chun Syrian airspace-a hung vuong lut Israel indo vuongna pakhat chu S-300 anti-aircraft missile-in an lo kap niin Channel 13 News chun a tarlang a nih. Hi thil hi a tlung ngei a nih ti finfiena thu Israel Defence Minister Benny Gantz khawmin July ni 26, 2022 khan a lo puong ta a nih. Israel hin Iran le inthuruola Lebanon ram ṭhangsan Hezbollah helhai an inkulna le an ralthuom sekkhawlna hmun nia a hriet Syria ram sunga hmun ṭhenkhathai hi tuta hma khawmin a lo bomb ta hlak a nih. Russian S-300 anti-aircraft missile-in May ni 17-a Israel vuongna an lo kap ṭum hin vangneithlak takin an kap ṭhel niin Channel 13 News chun a tarlang bawk. China le Russia-in Taiwan le Ukraine an inhmelmakpuina puonzar hlia hin Israel ram an thei dana hi time bomb anga puk dar thei zing a hung ni ta a nih. Europe hmar tienga Sweden le Finland ram pahnihai khawmin Russia ral lien thut thei ding laka invengnain NATO zawm an lo tum mek bawk a. Hieng Scandinavian ram pahnihai hi Russia le indo el thei dingin an hung inbuotsai a nih. NATO member ni mek Norway khawm a um ṭawk ṭawk bik naw a. Tuta hma Arctic Circle hnai tienga Russia le Norway ramri zalen taka infe paw thei ni hlak kha tuhin chu sipai ralthuom ṭha tak tak chawihai chun an veng ṭan ta a nih. China le North Korea hi Cold War hun laia inthoka kawng iengkima inthlawp tlat hlak an ni leiin South Korea chun sumdawngna thil le kawng hran hrana China le an lo inzawm hlaknahai chu a dawt dawta hung suktawpin USA le inlaichinna siem ṭhat zuol tumin hma a lak mek ta a nih. South Korea mipui 80% vel hin an ram sawrkar le inruol ṭha dingin Communist China hi an dit naw a. China ral lien thut thei laka invengnain South Korea ram venghimna kawnga mawphurtu National Defence Ministry chun tulai hnai khan indona lawng lien pakhat ROKS Jeongjo the Great an ti chu East China Sea-a South Korean Navy hai hmang dingin a lo pek suok ta a nih. NATO member Turkey hi Russia le Ukraine ram pahni hai inkara inremna siemtu angin inlang hlak sien khawm, sumdawngna thil le kawng hran hrana Russia le inlaichinna nghet tak nei ram a ni leiin, NATO sunga a member chanpui hai ngei khawmin Turkey hi an ring zo thei tak tak naw a. European Union lem chun vawisun chen hin Turkey hi an pawla ṭhang ve dingin a la lak lut nuom naw zing a nih. Tukum July thla tawp tieng khan Ukraine lawng bu le bal zawr dinga tuipui dum fe thlenga Africa khawmuolpui tienga intawl mek chu Russia lawng sipai hai chun an lo man a. Turkey rama lawng chawlna hmun pakhata hun iemani chen an chawlpui hnungin an ram tieng panin an ṭhuoi hmang ta a nih. Turkey chun lo danga lo man tum loin a lo infe thleng tirel leiin Russia le indo mek Ukraine sawrkar chun hi thil tlung hi a theida hle a. Turkey le Ukraine ram pahni hai inlaichinna a chun inringhlana le inphirrukna thil hai a hung inrawl ta a nih. Syria le Russia inkara ralthuom tawltu lawng hai khawm tuipui duma Turkish Navy hin lo dang tum loin awlsam takin an lo infe thleng tir hlak niin US intelligence chun a tarlang bawk. July thla tawp tieng khan Russian Foreign Minister Sergei Lavrov chu Africa khawmuolpuia hmar tieng ram pahni Egypt le Algeria ram hai a sir kuol a. August thla bul khan Indochina ram bung pahni Cambodia le Laos ram tieng an zin bawk a nih. Tukum kum bul tienga Russia sipaiin Ukraine ram an run hlim lai khan China le Russia chun tawp chin nei loin ruol ṭhatna, no limit partnership an ti chu an lo sign fel der ta bawk a. Ukraine le Russia indona lei hin China le Russia inruol ṭhatna hi nghet zuol tieng a pan pei lem a nih. Khawvelin Lalpa Pathien rawl chu nghatsan a, mihriem varna le thilthawtheina hai a sung lem mek lai hin, Krista thisena inchik Pathien nauhai ei ni chun, khawvel hun inhmawr tak zie le inhai ta dinga ṭhanghar a hun ta tak zet ti ei hriet a ṭul a nih. Thupuongsuok bung 9 chang 15 inthoka 16. Chuongchun, chu darkar le ni le thla le kuma ding chun, mihriem hmun thuma ṭhea hmun khat sukhlumtu dinga buotsai ta vantirko palihai chu an suot ta a. Sipai sakawr chungchuonghai chu an tam tieng 62000 an nih. Thupuongsuok ziektu hmangai Johanin hi thu a ziek lai hin, khawvel pumpuia mihriem um zat khawm 200000 an la tling naw a. Pathien Thlarauin hriettir ni naw sien chu, khang anga thu mak danglam tak kha a ziek lang ring a um nawh. Vawisuna ei khawvel hmang meka hin, China rama mihriem um zat ringawt khawm 62000 an chuong der ta a. Khawvela rambung lien tak tak, Russia ram le North Korea mipui le ei hei bel khawm nawk lem chun, hmar tawp tienga ram ropui pathumhai le an aihngaphapui rambung sipaihai chu tam tak an hung ni ta a nih. Hmar tieng ram hla taka inthoka sipai pawl Magog lal Gog inrawina hnuoia Israel ram hung runtu ding nia ei Bible-in a tarlanghai chu khawvel map-a hin chieng takin hmu theiin an hung um ta a. Mihriemin dibal zawrna ei do zo naw leia, suola ei tlukna le thlaraua thi ei nina chu hmangaina a sip ei Pathien chun a en ngam naw leiin, a naupa neisun Krista Isu ei aia thia tho nawk dingin hnuoia a hung tir a. Ruolpui tar dibal chun kum 2000 liem ta a, Israel rama khawvel sandamtu hung pieng kha sukhlawsam ngei tumin a lo bei a. Sienkhawm, Pathien nau Krista Isu chu a dang zo si nawh. Thisena mi hung intlantu Krista a dang zo naw leia, dibal lungsenna chun zuol tieng a pan pei ta a nih. Krista ngei chun Israel rama Olive tlang hung sir nawk a ta. Hmelma kuta inthoka a mi Israel nauhai sanhim ding le kum sang lalram indin dinga a hung nawkna ding hi Diebol chun tuhin sukhlawsam ngei a tum nawk ta a nih. Israel ram hi nuoi chimit vawng a nuom a, Krista kaltu sipai 6,000-a hmun 2,000-han kum sang lalram hung tlung ding sukhlawsama inhlamzuitir an tumna leia tribulation hun tawp tieng Israel ram an la hung run ding thu ei Bible-in Ezekiel bung 38-naa khan a tarlang a. Hmarsak ram hla taka inthoka hung Gog le a sipaihan Israel ram an hung run hun ding hi Euphrates vadung tui a kang intan pha a tlung ding a nih tiin ei Bible chun a tarlang bawk a nih. Thupuongsuo bung 16 chang 12-a chun vantirko parukna chun a berbu chu tuipui Euphrates-a chun a bun thlak a. Chuongchun nisa suokna tieng panga lal hung dinghai ta dinga lampui chu inzosa a hung ni theina dingin a tui chu a kang intan ta a. Asia khawmuolpui thlang tieng rama vadung poimaw tak chu Euphrates vadung hi a nih a. Euphrates le Tigris vadung pahnihai vawisuna Iraq ram mipuiin dam khawsuokna dinga tui an mamaw popo 80% pe suoktu chu hieng vadung pahnihai hi an nih. Hieng vadunghai an hung luong ṭanna a vadung hnar hi Syria le Turkey ram tieng a ni leiin, Syria le Turkey ram pahnihan vadung hnar tieng dam lien tak tak an hung bawl a, vadung tui an hung khup tawl ta leiin, Iraq ta dinga vadung poimaw pahnihai hin tui an hung tlasam ṭan ta a nih. Tuta inthoka kum 20 vel hnunga chun Iraq ram pumpui hi vadung nei lo ram ṭawlin a lan chang ding a nih, tiin mithiemhai chun an tarlang. Ei Bible-a ei hmu angin Euphrates vadung tui a kang intan pha chun hmarsak nisa suokna tieng panga inthoka rambung thilthawthei tak tak pathum, Russia, China le North Korea sipaihan Israel ram ṭhangsana Krista Isu'n kum sang lalram a hung indin ding chu sukhlawsama dang an tumna leiin Israel ram hi na takin an la hung run ding niin ei Bible chun a mi hril lawk pek a nih. Rapthlak takin Israel nauhai chun hmelma kut tuor an ta, tam tak thieng an tih. Chu indona chu ei Bible-in Ezekiel bung 38-naa Gog le Magog indona tia a tarlang hi a nih. Chu pha chun Lalpa lungsenna meichawk chu Israel ram hmelmahai chunga chun hung ṭuong tang a ta. Krista chu a mihai sanhim dingin vana inthokin a hung ṭum ding a nih. Kaldai mihai rama Media chi Ahasuera naupa Daria inlal laiin, zawlnei Daniel chu Israel hnam damna dingin vut laia saiip puon le inṭhunga bu ngheiin Lalpa Pathien kuoma a ṭawngṭai a. A ṭawngṭaina don ding le hun la hung um dinga thil tlung dinghai inhriettir dingin Pathien vantirko Gabriel chu a kuoma a hung inlar ta a. Gabriel chun Daniel kuoma chun, kum sang lalram a hung tlungna dingin Lalpa remruot hunbi hapta 70 a pek a, chawlkar 70 tiin ei Bible chun Daniel bung 9-naa khan a tarlang a nih. Chu hunbi tiem dan dungzui chun Medo-Persia ram lal Kura chun BC 539 kum khan Babulon ram chu hne banin a awp ta a. Babulon sala intang Judahai chu zalenna a pek ta a nih. Persia lal Kura lungrila chun Lalpa Pathienin sin a thaw leiin Jerusalem kul suksieta um ta hnung bawl ṭha a, indin thar nawk dingin thu chu a pek a. Chu sin poimaw tak chu BC 457 kum khan ṭan a hung ni ta a nih. Chu chu Daniela hapta a hung inṭanna kum chu a nih a. Daniel bung 9 chang 25 le 27-a ei hmu angin hapta 70 chu hlawm thuma ṭhe nawiin a um a. Ṭhe nawi pakhatna chu hapta 7 niin kum 49 sung a ni a. Jerusalem khawpui bawl ṭhat a ni hun kha kum 49 sung chu niin BC 457 kum khan chu sin chu ṭan a hung ni ta a nih. BC 408 kum khan Khawpui bawl ṭhatna sin chu zo fel a ni ta a. Ṭhenawi pahnina chu chawlkar 62 sung a ni a. Hi hun sung hin BC 408-a inthoka AD 27 chen a aw a. AD 27 kum hi Krista Isun Jordan vadunga baptisma a chang kum kha a nih. Ṭhenawi hmasa le ṭhenawi pahnina hi ei belkop chun chawlkar 69 hung niin, kum 49 le kum 439 ei belkhawm chun kum 483 a hung ni ta a nih. Daniel bung 9 chang 26-a khan chawlkar 69-na Krista Isu hemde a ni ding thu, Messia chu sat thlak ning a ta ti hin a tarlang a. Krista Isu tho nawk hnunga Jerusalem khawpui suksiet a nina ding le hmelma nunrawng takhai kuta a tluk ding thu a hung tar bawk a nih. Chu thil chu AD 70 kuma Rom sawrkarin Jerusalem hne bana an hung suksietna khan a hung sukdik nawk bawk a. Ṭhenawi pathumna le a tawpna tak chu chawlkar khat sung a ni a, kum 7 sung a aw ding a nih. Khawvelin kum 7 sung tribulation a tuok ding thu ṭhenawi tawpna tak hin a hung tarlang a nih. Ṭhenawi pakhatna le pahninahai hi thil tlung ta hnung, thil liem ta hnung an ni a. Ṭhenawi pathumna ruok hi chu khawvelin hun la hung um dinga a tuok ding thil rapthlak tak chu a nih. Hi lai thua chawlkar 69-na le chawlkar tawpna tak chawlkar 70-na inkar hi a hlain hun a lak sawt ta fut el a. Chawlkar 69-na hi Krista thina le a tho nawkna khan sukdikin um sien khawm, tribulation kum 7 sung chu tu chen hin a la tlung naw a. Hienga kar laka kum 2000 chuong zet a tla el ta hi. Pathien laka Israel nauhai an helna le ring sukngara Krista Isu an pawm nuom naw lei hi a ni a. Israel nauhan an Messia indik tak, Lal le Sandamtu chu Isu Krista hi a nih ti an pawm hun ding chu Pa Pathien hmangaina le lunginsietna chun a la nghak zing a nih. Khawvel chun Krista chanchin ṭha hi a tluksan mek ta a. Mi mani chau inhmangaitu le Pathien hmangai neka mani tisa chaknahai hnawta hmangai lemtu ei hung pung pei ta a nih. Pathien hmangai anga inlangin a thupekhai ei zawm si nawh. Sum le pai le thuneinahai invetchilin tisa inhawitirnahai chu khawvel chun a hril mawi mek ta a nih. Hienga Diabolin chakna le duamna tinreng hmanga mihriem nauhai hringnun ṭhuoi suola a sukkhawhlo mek lai hin Lalpa ni chu inru angin a hung tlung ding a ni si a. Chu ni ropui taka chun Krista a thi tahai chu tho hmasa an ta. Chu zoa chun dama lo la um zinghai chu van boruoka Lalpa tuok dingin sum laia hai khin zuk lakin um an tih. Chuongchun Lalpa kuoma kumkhuoin um tang an ta. Chu chu mi thienghlim lawr, rapture ei ti bawk chu a nih. Marka bung 13 chang 26-a inthoka 27. Chu pha le chun Mihriem Naupa hi thilthawtheina nasa tak le sum laia hung hmung an tih. Chun vantirko chu tir suok a ta, a ithlanghai chu kawlkil lia inthokin hnuoi tawpa inthoka van tawp chenin lawr khawm a tih. Chu hnunga chun hmangaina in a ṭinsan hnung khawvela hin sahrang lal chu hung suok tang a ta. Zawlnei Daniela haptaa hun bi ṭhenawi tawpna tak chawlkar khat sung Lalpa hun tiem dana kum 7 sung khawvela hin inlal a tih. Rapture hnunga sima Lalpa Pathien ke bula tlu lut nawkhai ta dingin rinumna le insuknawmnatna hun kum 7 sung tribulation chu hung inṭan a ta. Amiruokchu sandamna thuthlung chu pawma Isu thisen thilthawtheinaa innghat tlathai ta ding chun ieng anga rimsikna khawm hung tlung sien an thlarau chu sandamin a um ngei ding a nih. Vawisun hin Krista thisena inchik ringtu ei ni lem chun tribulation hi ei tuok ve lo ding thil a ni leiin engto rak ding a um ve naw a, ṭitthawngna ding a um bawk nawh. Tuta la piengthar lo, khawvel inhawitirna hnawta mani chauin hmangaituhai ta ding ruok hin chu tribulation hun hung tlung ding hi engto um tak, ringtu intia rapture-a lak ni ve ta lohai ṭi zawr zawra thinna hun ding chu a nih. Khawvel pathienin an lungril a sukvethai le ringtu piengtharna indik nei nawhai sirdea sukrinumtu dingin sahrang lal chu hung suok a ta. A tir kum 3 le a chenve sung chu khawvelin inremna le muongna neiin, Israel nauhai le khawvel mipuiin politics thila inrelbawlna nghet tak an nei ding a nih. Krista kaltu sahrang rorelna chu khawvelin ring zo takin a zui ding a ni leiin, sahrang chu hlemtu a ni zie hriet suok a la ni naw ding a nih. Chu huna chun vana inthokin hrepuitu zawlnei pahni an hung ṭum ding thu ei Bible chun Thupuongsuok bung 11-na khan a mi tarlang pek a. Chuong zawlnei pahnihai chun Pathien thuhring chu khekpui an ta, Krista chanchin ṭha an puong dar ding a nih. Hieng hrepuitu zawlnei pahni tia ei Bible-in a tarlanghai hi ziektu ṭhenkhat chun Mosie le Elija an ni an ring a. Elija le Enok ni dinga hriltu pawl khawm ṭhahnem tak an um bawk a nih. A dawt kum 3 le a chenve dang a hung tlung pha chun, sahrang lal chun khawvel hi sukrinumin sirde ṭan tang a ta. Thuhretu zawlnei pahnihai khawm chu sahrang chun hung hne banin, anni chu nunrawng taka that an ni ding a nih. Chun an ruong chu khawpui kawtthlera chun um zing a ta. Ni thum hnunga chun Pathien Thlarau Thienghlimin anni chu a kei tho nawk ding a nih. Van tienga ṭhuoi kaiin um an ta, chuongchun ropui taka kei tho an ni ding a nih ti ei Bible chun a tarlang a. Chuong thil po po chu hmelmahai chun an mit ngeiin hmung an tih. Krista kaltu sahrang chun ama chibai buka Pathien anga khawvel mipuiin an biek theina dingin a lim chu biekin tina tar suok a ta. Tribulation hun tawp tieng chun hnuoi mihriemhai chun sahrang inchikna le a number 666 hung put seng tang an tih. Sahrang inchikna put ve nuom lohai chu rapthlak taka sukrinumin um an ta, thil iengkhawm an zawra an inchawk ve thei nawna dingin. Thupuongsuok bung 13 chang 17-a inthoka 18. Inchikna sahrang hming amanih, a hming number amanih neihai chau naw chu tukhawmin iengkhawm an inchawkin an zawr thei nawna dingin. Hi taka hin varna inlang theina a um. Hriet theina nei chun sahrang number chu sut raw se. Mihriem number a ni si a, a number chu 666 a nih. Chuonga khawvelin sahrang le zawlnei tehlemhai ringa an zui mek lai chun, khawvela hin Lalpaa mi fel, Krista thisen thilthawtheina innghat mi 144,000 hai chun, tribulation hun tawp tieng chun Krista chanchin ṭha chu khawvel hmun tina puong dar tang an ta. Anni chu Krista kaltu sahrang laka Lalpan a humhim ding a nih. Zam loin thu chu hril an ta, mi tam tak Krista ke bula ṭhuoi tlung an tih. Chuongchun, Gentile-hai ni kin ni tawp ṭepa chun, sahrang le a lim chibai buktuhai le inchikna puttu mihriem po po chunga chun, Lalpa Pathien lungsenna chu vana inthok chun hung bunthlakin um tang a ta. Leilung hi sietna rapthlak takin nuoi a tih. Chuong sa khawm chun khawvel pumpui huopa insawrkarna, one world government le sakhuona pakhat hnuoia khawvel inzawmkhawmna, global religion inngirin hung um a ta. Ziektu tam lemin chu hun hung tlung ding chu Great Tribulation tiin an tarlang a nih. Khawvelin a la hriet ngai reng reng lo khawpa rapthlak, insukrimsikna le insukdudana hun chu hung tlung tang a tih. Mathai bung 24 chang 21-a, chu pha chun rinumna nasa tak a um ding a ni si a. Chuong ang hrim hrima nasa chu leihnuoi insingtira inthokin tu chen hin a la um ngai naw a, um khawm iengtika khawm um ta bawk naw nih. Mi thienghlim lawr rapture hi ziektu ṭhenkhat chun tribulation hun tawp hnunga tlung ding chau angin an tarlang a. Amiruokchu Pathien hmangaina le lunginsietna chun a Naupa Krista thisena a mi hung intlanna ringa Lalpaa innghat pumhlumhai chun hi hun rapthlak tak hi an tuor ve a phal ta naw leiin, tribulation hun inṭan hma ngeiin Pathien mihai chu Krista Isu le van sum lai khin ropui takin hang intuok an tih. Mi thienghlim lawr rapture hi tribulation inṭan hmaa tlung ding a nih ti sukchiengtu Pathien lekhabu indik hmun hni tarlang theiin a um a. Thupuongsuo bung 3 chang 10-a, ka selna thu i pawm lei khan, hnuoia umhai fie dinga khawvel popo chunga fiena hun hung tlung dinga inthawk chun kei khawmin humhim ka ti che. Luka bung 21 chang 34-a inthawka 36. Amiruokchu fimkhur ro, chuong naw chun fak khawp taluo le, zu inrui le, damsung khawsak ngaituo le, in lungril sip taluo hlau a ta, chu ni chun chang awk angin kar loin in chunga hung tlung phut a tih. Chuong ang tak chun hnuoi chung popoa umhai chunga a tlung ding a nih. Chuongchun, chuong thil hung tlung dinghai popo chu pumpel tlak le Mihriem Naupa hmaa ngir tlaka ruot in ni theina dingin iengtik lai khawmin ṭawngṭai pumin ngaiven ro, a ta. Tribulation hun tawp tieng chun hmar tieng ram hla taka inthawkin Krista kaltu sipai pawl ṭhangruolhai chun Israel ram chu hung run tang an ta. Ei Bible-in Ezekiel bung 38-na a tarlang Gog Magog indona chu hung inṭan tang a tih. Israel ram hung runtu Gog le a sipaihai hi an tam tieng chu 60,000-a hmun 20,000 an ni ding thu Thupuongsuo bung 16-na khan ei hmu a. Hmar tieng ram ropui pahni China, Russia chun hung inrawi an ta. US, European Union le rambung dang ṭhenkhatin Israel ram chu hum tumin an lo san ve ding a nih. Hi indona hin thisen insuona rapthlak tak tlung a ta, Israel nauhai khawmin na takin tuor veng an tih. Krista kaltu Gog sipaihai chu Lalpa lunginsietna chun meikhu angin hung tuom a ta, anni chu hripui le kawlhnamin bei a ta, an chunga ruopui van awn, ṭek le meitawk lung insurtir a tih. Gog Magog indona chu Armageddon indonaa chun suktawp hung ning a ta. Chu indona chu tribulation hun suktawpna a ni nghal bawk ding a nih. Hmelma Setan chu vansam chabi chawi vantirkoin man a ta, kum 1000 sunga dingin vansam inthim mupa chun pei lut a tih. Pathien nau neisun Krista Isu chu khawvela hin Israel ram ṭhangsanin kum sang lalram indin dingin hung a ta, felnaa rorel dingin a hung nawk ding a nih. Chu hun chu Krista hung nawkna, second coming ei ti chu a nih. Sahrang le zawlnei tehlem thlawptu sipai pawl popo chu Armageddon-a chun hne banin um an ta, an pahni chun sahrang le zawlnei tehlem chu man ning an ta. A hring pumin meidila an pei lut ding thu zawlnei Zakaria lekhabu bung 12-na khan tarlangin a um a. Chu pha chun rulpui tar, Diebol le Setan an ti bawk chu kum 1000 sunga dingin vansama an pei lut ta ding a nih. Hi lai thua zawlnei tehlem tia ei Bible-in a tarlang hi ziektu ṭhenkhat chun pu tieng thienghlimna kawr inbela mani nei inangpui nupaa insiemna thu thlawptu le mek Pope Francis hi ni dingin an ring thu an tarlang a nih. Gideon inrawina hnuoia Israel nauhan Midian mihai an tukdawlna hmun Jezreel phaizawl, Israel rama Megiddo hmuna Armageddon indona hi a tlung ding ti ei Bible chun a tarlang bawk a. Israel chun Krista chu hung hre chieng tang a ta. Ama ringna innghattu Juda le Gentile hai chunga chun lalram thar Pathienin a mihai sukropuia an umna dinga pek a lo intiem Israel nauhan dingdihlipa an lo thlir kum sang lalram chu indin hung ni tang a tih. Krista chu a mihai chunga chun lawm tang a ta, Jerusalem chunga chun Lalpa chu hlim tang a tih. A sunga chun ṭap ri hriet ni ta naw ni a. Chu pha chun naute ni sawt nawte dam um ta bawk naw ni hai. Putar a dam sung nihai tling tla naw um ta nawng an ta. Kum 100 mi niin an thi chau hlak ta ding a nih. Mi tukhawm kum 100 dam tling naw taphawt chu ṭawngse phur an la ti ding a ni si a. Kum 1000 an voi hnung chun Setan chu an tangna ina inthawk chun insuoin um a ta, hnuoi kil lia hnam hran hranhai chu hlemin indo dingin hung ṭhuoi khawm nawk a tih. Chu huna Setan sipaihai tamzie chu tuisuorieta phaiphin angel hi ning an ta. Israel nauhai chengna ram chu run tumin hung inhuol nawk an tih. Amiruokchu, Diebol sipaihaiin a mi Israelhai an suknat ding Lalpan phal ta naw ni a, vana inthoka mei hung tlain anni chu a kang hmang vawng ding thu ei Bible-in Thupuong suok bung 20-na khan a tarlang a nih. Chun annihai hlema ṭhuoi suoltu le khawvel popo hek hlaktu Diebol chu mei le kat dila chun chatuona dinga pei lut ni tang a tih. Chuongchun hremhmuna chun Diebol le ama dit zawng thawa zui hlaktu popo, sahrang le zawlnei tehlemhai, thlarau suol le khawhri inthieng naw popo bakah, an pa Diebol lawm zawng thawa an tisa chakna sukpuitling dinga tlan hlak mihai, khawvel inhawitirna hnawttu, hringna bua an hming ziek an hmu naw taphawt chu mei dila chun pei ni tang an tih. A sun a zana rapthlak taka tuorna chu chatuona dingin an chunga a tlung ta ding a nih. Simna nun neia Krista Isu thupekhai ngai poimawa zawm hlaktu, thisen thilthawtheina innghathai ta ding chun van thar le hnuoi thar indin hung ni tang a ta. Van hmasa le hnuoi hmasa chu bo a tih. Tuisuoriet khawm um ta bawk naw nih. Khaw inthieng Jerusalem chu moin a pasal ela an chei angin, inzosa hiuin Krista rohlupuitu Pathien nau nina neihai ta dingin Lalpan a pek ta ding a nih. Unauhai, tribulation hun pumpel ding le rapture huna sum laia Krista tuok dingin ei thlarau an zo tam le, ei bunhai hi tisa le thisen an ni si naw a, inlalnahai le thuneinahai, hi inthim chunga khawvel roreltuhai le van hmunhaia thlarau suol umhai chu an ni lem si a.